Nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Tau peb hnub no ces tshav tshav kub kawg thiab dej nqes na, peb mus saib ntsam no ua ke tau na. Puag ntsam no dej ntws muaj ceem kawg thiab os. Nyob deb ua no twb pom dej ntws mus ti mas dej haj yam ntws haj yam pom dej loj na, peb mus saib ua ke tau na. Peb mus saib ua ke tau tsoom phooj ywg. Dej mas npau yeg, lawv lub cav lawv nqus dej nyob rau hauv no. Lawv lub cev lawv nqus dej. Peb saib tom no ke tau, dej ntws puag pem ub los tsoom phooj ywg. Dej, ob hnub mas dej mas pluj nplais tsob, cov nyuag xob paug no los yog cov nyuag pos no puag pem no lawm. Ob hnub dej loj na, ob hnub caij ntuj nag, tab sis tam sim no dej tshav kub thiab caij ntuj qhua dej me na. Tab sis no yog dej loj kawg thiab os. Lawv nqus cov dej tim no thiab ciav thiab ntsov ntsov tim no na. Dej los ntaj nceg no puag tim ub xwb tsoom phooj ywg na. Dej loj kawg thiab. Yog tias nws loj nkaus li dej Laj Muas na, zoo dej no na tsoom phooj ywg. Ces kuv tsom me me no rau peb sawv daws saib xwb. Ces zoo no no tsoom phooj ywg, ces li ntawd.